Reyliangmei khou damcloumei kaipouc Ruangc ta thuanc kumei ndauh e. Sei August bu khou nina pui nunc khang pary raclou dat khang aniu tuang pastor ruina arrange loumei khou tei, sei kadaw chamei ganv gaymei tiilou dat the, thuanc ku e. Na khat tei Bible khou tumei nunc hei sangaymei nunc e twna saloumei lam khou share lou kan the. Sei sa dat nimei ruina aniu tampy phungc thayna lungnimei lam khou tiulou dat ni e. Tita 2 tuang 4 le 5 tuang le bam khou reyna pa palou khou. Kumna puiliau nunc ta tei kaniw gaanv gaanv khatni kaniw nac nunc ta nzian thay khang, pumc sinriap khang, kheiliak nthanna lung khang, kaikhunc phungc thay khang, zauzian thay khang, khatni kaniw gaanv gaanv bangc khou bam thay khang kaniw rui nchamlou kandiu. Kum pwkhou Ravguangc lat rui, Ravguangc lat ta meic nunc rui sa kasi mak khang e. Tita 2 tuang 4 le 5 khou kumna salou, mi hei pui gandauhmei mei nunc ruina puiliau nunc ta nchamlou khang saloupui tuang e. Kheiliak nthanna lung khang, tampy phungc thay khang, kaniw gaanv bangc khou bam thay khang, kaniw nac nunc ta nzianna kasiamh thay khang nchamlou o, katiulou o tw e. Hei hei aniu kandih khou kaikhunc khat swna lungmei tuang panty khou hei kheiliak nthanna lungmei ni Ravguangc lat ruina salou kumna kahawmei e. Kumlana 2mei Korinthia 14 tuang, 12 tuang karian 14 tuang lat bam khou tei ni kumna pa palou dat ni e. Ai nangniw daeng khou luan thumhmei swna guang khang sw bam e. Kumna ai rui nangniw khang purit tiilou ni tu hamh e. Ai rui kahawmei thu nangniw tuang selan ta hamh e. Nangniw ta de, lau nunc rui kapui kapu khang kaphiatlou nina hamh e. Kapui kapu rui kanac nunc khang kaphiatlou nipui thau de. Nsei hei aniu puipu swna lungmei hei, nac nunc ruina puipu khang kaphiatna ramh e, puipu rui nac nunc khang kaphiatlou nina de. Nsei hei aniu pui swna bammei kaguay Ravguangc lat khou phayding swn lungc lana, aniu kaikhunc khat swn lungmei hei Khrista ruina phuamling tuang kapy swmei kumna kaikhunc khou kapy thu gaanv the twna aniu Ephesi 5 tuang 22 khou salou bam tei kumna, aniu kaikhunc akhat swna lungh mak khou, kaikhunc tuang kaipouc thu gaanvmei gaanv de the. Kum twna gaanv ta nzian thayna lungh khang, kheiliak nthanna lungh khang, nac nunc ta nzian thay khang, pui gandauh nunc na nchamlou nina e tw. Tita 2 tuang 4, 5 sa kumna, nsei hei ram Emmanuel Church mei pui nunc guay kheiliak nthanna lungh khang, aniu Ravguangc khou huayneymei lak zauh lungc khou sei hei, pui kandih khou hei puiliau azu kaikhunc bang a bammei mpeyna aniu how e. Tat kamei tei tat kan the tiki taw, lungc makmei kaikhunc guay Ravguangc lat khou phayding swna, khat khat ta kadanv thayna, khat khat ta nzianna, kaikhunc kasiamh ngammei ningtingmei pui swna lungh khang ta aniu Ravguangc khou huayneymei lak kazauhna lungc kho twmei sei hei kariatlou ni e. Aniu kahunungc Israelmei tuang ganv khou, guang success sw mak ganv khou hei, Vashti ta, galan Esther ta, liama khang kadah dat kamei tei ni, kaganv rui samei khou piu makpui zaeng rui, kamei khumki sw mak ganv khou, kanow lun ngaymei ta lian nina, kapammei nunc guang nunc daeng hu tei palou sam ganv khou, kabangcpui nunc dan duak lana, ai pat ngam mak ge samei khou tei, heikumhmei lun sw bammei tu thei, kandih khou aniu ntumei nunc ruina zinbin puni the twna, heikum ta thu gal lana kathanc kadah dat ni ne sam ganv khou, Esther ta kadah dat kamei tuang e. Esther hei zaat baihmei lu sw bam khwan sinina, kaniw guangnow sw datna, lungh ba ganv khou, kapulou Mordekai ruina kasiamhloumei khou tei, latpiuna lunghna khou tei, Israelmei guay Mordekai tei kazauhna swluai khang Haman ruina latdanv pat ba ganv khou tei, liama Esther rui tabui sw bo. Tiki ravchaptatna kamei lungpuam patna ni sa mak ge. Kapulou Ravguangc samei hei, ntaw kumhmei ganv guangmei khou nang kandih ta kalou khang Ravguangc ruina nchei hei guang now nang ta tiswlou pui tuang the. Sw ti, tiswlou pui bam khang nuh e. Hei zaeng khou rui sei hei, nang ni khatla tho, aniw thu duak kani de di kan nang thei bam nuh e twmei lat hei kapulou ruina guang a sam khou tei, kapulou lay khou ta, ai ni abangcpui nunc ta nduak lana fasting sw puni the. Chusan kadai khou lungc bammei guay ta nang ni zaeng nei thumh hei tu mak zam a fasting bam tho twmei salouna kamei fasting bam the. Ai theipu ringcpu guang ruina ariu khang tii makmei tingmik bam bo sini ai fasting bam ruina guangna kata ariu puni. Guang tuang latdanv theilayna ariu mak lang nimei tingmik bam sini gut pakan khou katuang builuan kari pat the thu, kata kachu nuh the tiki kari pat mak ge tu thu kanow bam puni, kaniw tuang latdanv theilayna swluai khang twna bam khwan e tiki ai mi ta ping ngai thei theilou ra pan the twna gunmei tei kakhang builuang karilou ta kamei guangna kachu the. Guangna samei kiu, Haman kanei, nang nei nuh e thu thu, adaeng khou nama guang tulou o. Kawmei khou tei nang ruina kahawmei theilayna guang tu puni the twna salana, kamei ruina taktu gaymei chamdalouna guangmei ganv tei zauczang hiu hiulou lana kamei guang the. Mi hei Esther 5 tuang 1 khou rui 8 nganv tei zauc e tei aniu phang how puni. Mak khou tei nang ruina kahaw hawmei nei tho, aguangc ni pa nganv tii puni twna Esther khou guangna promise khwan e. Tiki Esther ruina, guang le ai la khan sa da ni e. Nang nei nuh tha thun thuan ni guang tulou da ro. Tu mak khou ta kanei hei guang tei ni the, taw hei Haman ni the, kadiu a hang a guang khwan e. Guangmei kan khou tei guang tu liang kanei pui tingmik nungc hei, nang rui kahawmei kaw bammei tabuina naina cho salou o sam kan khou, apu asai swmei nunc guay ta swluai ngam khang latdanv palouna bammei, mi na hei thu lagatlou o sam kan, mi tuang latdanv khou thow rui cho sam kan khou, nang le dungc chamna bammei Haman rui the. Sa patmei khou tei guangc hei kaningmei kama kapaengc ta pat kan the. Ta pat kanmei khou tei Haman kata swluai puni the twmei thay lana, liama khou tei apan tina thu kalou o twna, guang lana kalaeng khou guang aliau kei bammei ta guangc kapaengc ta phang how the. Kumlana Mordekai ta thaeng paeng khang swlou bam khou ta kata thaeng lin kanmei tuang e. Mi hei kalung puam panna lat sana swm ge tiki ntumei bam sini, liama Esther hei ningting a, kakaikhun kakandih ta kapu kachai nunc na kan the, kaganv tuang panty ta ni tina zauc silou mak khang ta swna kamei kasiamh malungc kanmei ta aniu Esther tuang pari khou aniu phang how e. Hei zaeng khou ruina sei hei arammei pui nunc guay, ningtingmei pui swna kandih khou problem azu patni bam pu sinina, Esther ruina Ravguangc khou huayney lana, kapanty ni the kapu kachai kazat guay ta kan kamei kumna sei hei arammei pui nunc guay ni ravchaptatna tampy phungc thayna, kaikhun chwn cham malungcna na tani kasiamhlou thaymei pui, gaanv gaanv bangc khou ni bam thaymei pui, kaikhun phungc thaymei pui swna lungh khang ta kumna katiuloumei e. Corinthianmei nunc khou Paul rui sa kan kumna, ai nangniw khang puat tiilou guang mak ge, tiki nangniw ta ai nzianlouna, nangniw daeng ai guang khang ram bammei kasei hei, na nunc ruina puipu khang kaphian nina ramhmei, puipu ruina nunc khang kasiamhlou nina de. Sana bam khou, pui akhat swmei tuang gun tei naina, nang na tan chumhmei chaeng zaylou thaymei pui swna lungh khang ta karam o twmei hei ni kariatlou ni e, kadilou ni e. Kumna ntaw kan hei ram khou pana bammei hei, pui nunc guay hei, ntaw syan, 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 marup, marup, marup sw lana, pou phungc pat lana, kakai khun, kaganv kana ta galouna pak ta bammei, mpeyna aniu phang how the. Hei pi tuang lulung khou ruina aniu kalaina lungc khou tu thei, Ravguangc lat khou khaiding swna, Ravguangc khaumei tabui cho twmei zauclouna kandih khou lung khang ni karam ni ne. Tiki thu, aniu meic tuang capacity paeng thangc sw mak khang ta karam lana, kakhun chwncham malung khang, tampy phungc thayna lung khang, kakai khun tidai thau khang, Proverb 14 tuang 1 khou, ningtingmei pui ruina kakai kasiamh thau e, mpangmei pui rui kakai thau ra kai e twna, aniu Bible khou pana, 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 mi hei kakhun thau ramei pui mpeyna pana bam e. Heikumhmei tuang lulung hei aniu tat kamei tat kan the. Nsei lungc bam gaymei pui guay, pui liu guay, ravchaptatna kakhun kasiamh thau ngammei pui nunc swn lung ta katiulou ni e. Lemai Isa rui ningtingna kakandih kazat guay ta swmei nga sw mak kan khou, kamei lungpuam pana, heikumlou o, kumlou twna guangc khou latpau tii mak ge tw khou thu napkau lana, nzaeng apri rana guangc ra guangc di, pak nganvna nang khang tii puni, nang khaumei sa o, sam kang tei, ai mi tina ramhmei. Tiki thu apu asaina kandihmei ta swmaan khang, sw bammei tuang latdanv e thu laganlou o twna kamei sa kamei tei kumna aniu taw kan hei pui nunc guay ningting thayna, nang gaanv na ta ramh ma, nang pu nang chai nang kai khutmei ta kan khang, aniu riangluai hei khat khat ta swn tip lana pou tow poumei gayna lung khang, lalu lungc patlou mak khang, ramh lam guay khou chariak thayna lungc a bam kho twmei asei tuang pari khou duina kum sia swlou tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiamloumei sw diu o. Meic guayna ta thuanc ku the.